Compañeros ministros, señora ministra, señora actuaria. Maitei mba'éichapa ministro-kuéra, ministra, actuario, mayma ñanderecha ha ñanerendúva avei maitei mante. Ñamoñepyrũ ñane rembiapo ko ára peguáva, ko árape miércoles 18 de mayo 2022 pe ñaimévo. Jaguereko orden del día ramo ko'ã mba'e. Marandu presidencia peguáva ha upe mboyve ha'e ame'ẽsemi ñe'ẽ ministro Jiménez-pe. Muchas gracias, presidente. Jahecha hag̃ua mba'épa he'i ñandéve. Aguyje, presidente. Maitei ñane irũnguérape, doctor Martínez Simón-pe avei, ko ha'e oĩna telemática rupive ñanendive. Ko che niko añe'ẽse tenonderã hína oñepyrũta hína Consejo de la Magistratura ha upépe aime va'erã ha upévare aguyjéma peẽme ha ikatu haguére peme'ẽma che añe'ẽ hag̃ua. Ha'ese hína oĩ punto ñañe'ẽ va'erã pe circunscripción ya che cárgope tenonderã penemandu'a va'erã jaguerekókuri Pe peteĩ jornada ja ja'ékuri ndajaguerekomo'ãiha pe provisión eléctrica'ỹ rehe, heta posibilidad jaguerekókuri pe solución ñame'ẽ hag̃ua pe problema pévape. Ha administración circunscripción central pegua okonsegi administración Andegui ikatu hag̃uáicha oñeme'ẽ pe energía eléctrica ha ndaipóri pa'ãkuri upépe ha upévare ame'ẽse aguyje karai presidente ha mayma funcionario andeguávape ko mba'e kóvare. Ambue mba'éguio katu martes 31 de mayo oñegueromandu'ava'erã Fundación Villa Real de Concepción ha upévare ajeurese ojedeclara hag̃ua asueto ha ikatuhag̃uáicha ja'e chupe plazo procesal umía jajapoháicha voi ikatuhag̃uáicha ojefija ambue ára. Upéva pe che mba'e jerure ha amoĩtamandi voi pene renonde mba'épa peje. Oñemoneĩ upéicharõ ko mba'e jerure. Aguyje. Ambue mba'e katu tekotevẽ jaguerekokatúva jepi oĩ hína peteĩ mba'e jerure avei ambo amoĩva pene renondépe ko'ápe ikatu hag̃uáicha pe comisionamiento interino juez tribunal de sentencia Concepción peguáva Tribunal de Sentencia Horqueta-pe ha Arroyito-pe avei oheja'ỹre hembiapokuéra. Ha upéicha avei oñekomisiona avei interino Tribunal de Sentencia Concepción peguáva Horqueta ha Arroyito, upéva sede Horqueta. Tribunal de Sentencia Concepción-pe avei oheja'ỹre hikuái pe hembiapo. Mba'épa peje? Ñemoneĩ chupe avei ko mba'e jerure. Aguyje ministro. Aguereko avei ambue mba'e ndaha'éi upéicharamo ko orden del día jaaltera'ỹ rehe aguerekove ambue mba'e ha ajerure avei ikatu hag̃uáicha peme'ẽ che permiso aha hag̃uáicha asisti pe Consejo de la Magistratura-pe. Upéicha avei ñande representante consejo upépe upéicha magistratura-pe ha ikatuháicha oho odefende ñandéve avei ñande rembiapo apeguáva. Adelante, gracias. Néi, aguyje, aguyje Informe ministro. de la presidencia. Conforme a lo dispuesto por el Pleno de la Corte Suprema. Marandu presidencia peguáva. Jaguerekoháicha ko aty guasúpe peteĩ marandurã derecho ambiental reheguáva omoñepyrũkuri pe gestión administrativa tekotevẽva mayma entidad-kuéra ndive oñekoordina hag̃ua actividad-kuéra tembiaporã ojegueraháta tenonde gotyo pe campaña Reforestando en Justicia reheguáva. Upéva oikótava hína sábado 18 de junio corriente año-pe ko ary kóvape. Upéva jajerurékuri pe semana ohasava'ekuépe Dirección Derecho Ambiental oresolvékuri ha ome'ẽma fecha. Upéicha avei pe ko aty kóva oautorisáva hína oñepyrũ hag̃uáicha pe tembiapo upe mboyveguáva. Ojeguereko resolución Consejo Superintendencia-pe ko'ã mba'e. Número 542, 13 de mayo ko arýpe guaréva, ojehechahápe hína doctor Luis María Benítez Riera ointegra hag̃ua Sala Constitucional 13, 19 de mayo peve ko arýpe. Doctor César Manuel Diesel Yugan rekovia, ha'e oviaháta rupi ambue hendápe upéva ojerratifica hag̃uáicha. Nota número 543, 13 de mayo 2022 peguare avei oñedisponehápe hína magistrada Graciela Ortiz, juez primera instancia laboral segundo turno peguáva, ko Paraguaýpe ointerinda hag̃ua oheja'ỹre hembiapo ambuéva juzgado upeichaguáva avei quinto turno 3 meses aja pukukue 12 de mayo guive ko arýpe ha avei jarratifica hag̃uáicha. Nota número 6927 Aguyje. presentada en fecha 13 de mayo de este año. Nota número 6927, 13 de mayo ko arýpe oikeva'ekue, Magistrada Oscar Gómez Melgarejo, juez penal garantía Fuerte Olimpo peguáva, ojerurévo hína oñereconsidera hag̃ua pe pe oñedesigna chupe kuri juzgado penal garantía-pe, Filadelfia-pe, ojeheja hag̃ua upe oñemboyke hag̃ua ha upéva pe tribunal sentencia Puerto Casado pegua, upéva oje ojerure hína ha'e que ndaha'éi omombe'u ha'e ndaha'eiha hesãimbáva hína upéva rupínte. Ministro Garay mba'épa eremíta kóvare. El apreciado ministro Alberto Martínez. Upéicharamo ministro Alberto Martínez niko ha'e hína pe superintendente upepeguáva ha ko amba'e kóva ja'ékuri ojedispone hague kóva ñomongeta upe mbove roguereko va'ekue oñondive, upéva oñondive kuri ja'e chupe ikatu'ỹicha oho hag̃uáicha jevy hendápe ha che ha'ékuri pe sesión upévape pe atýpe Jajapo ñaína kuri pe tembiapo ojapo va'ekue hína juez interino ramo kuri Filadelfia-pe ha chéve g̃uarã ramo presidente ndaikuaái che mba'épa nde ikatu nde ere avei térã ko aty upéicharamo che name'ẽi mba'eveichagua ñemoneĩ ndajapói kóva ko mba'e jerurépe. Upéva ouarã vía superintendente ogueruarã añetehápe superintendente rupive ohasavarã doctor Martínez Simón po rupi. Doctor Martínez Simón mba'épa ere. Aguyje, presidente maitei opavavetéva upépe peimévape. Añetehápe amoneĩ pe mba'ejerure ojapóva hína kóva peteĩ decisión ko aty guasu akokuehe miércoles ohasava'ekuépe ojejapo kuri ha upévare jaheja pe comisionamiento ijyképe kuri Filadelfia-pe ha oujy hag̃uáicha pe juzgado de Alto Paraguay-pe oujy hag̃uáicha pe hembiapo rendápe juez penal de garantía Fuerte Olimpo pegua ha'e upéva hína pe cargo correspondéva ichupe. Pe magistrado Oscar Gómez peteĩ marandu oñemog̃uahẽ chéve ojerure ha'e ha'e hína oguereko diabetes ha hipertensión avei he'i presión alta ha ojerure hína peteĩ ag̃uimi oĩ hag̃uáicha Paraguaýgui. Ha ko mba'e jerure ko reconsideración ojapóva Che aipota peteĩ constancia kuri opresenta ñandéve añetehápe pe mba'asýpe aguerekoha ha ikatu hag̃uáicha jahecha ñaína peteĩ táva ag̃uivéva Paraguaýgui ha iporã avei pe che moirũharakuéra ojapo peteĩ investigación kuri ha upépe ojehechákuri internación oguereko va'ekue 16 2020-pe ha ambue mba'asy reheve. Ha ambue katu oguereko ko'ápe 2016. Pe ajetehápe oĩ pe iñantecedente pe oguerekoha presión alta ha ndajaguerekói ko'ag̃aite ndajaguerekói hína upévare ikatuha jatraslada ichupe. Ha ha'e Filadelfia-pe avei omba'apókuri mombyry Paraguaýgui ha mba'eve ndahe'iva'ekue tekotevẽha upéva ou hag̃uáicha Paraguay gotyo, ag̃uimie Paraguaýguio. Ha upévare avei Puerto Olimpo-pe oĩ peteĩ hospital regional avei ñeme'ẽhápe pe servicio péva che ko árape aporandúma hína kuri voi porã umi mba'e umívare ha oĩ káso diabetes ha avei presión alta ojetratáva upéva pe hospital regional Puerto Olimpo-pe ha upépe ha'e ja ha'e omba'apomo'ãi upépe zona upéva kuri upévare che avei ajerure ko mba'ejerure ñamboyke hag̃ua. Mba'épa peje? No se hace lugar entonces en la propuesta. Upeichaite opa ore avei opavavéva. Upéicharamo ñemboyke ko mba'ejerure. Lectura y aprobación del acta de la sesión anterior. A consideración. Jeguerekóva iñe'ẽngue akukueheguaréva acta anterior mba'épa peje. Gracias. Ñemoneĩ upéicharamo Informe de los señores ko ministros sobre temas de relevancia. Ñe'ẽngue akukueheguaréva. Marandu ministro-kuéra ikatúva oguereko peẽ peikuaáva pemombe'uséva. Ministro Ríos, ñañepyrũna ndehegui. Aguyje, karai presidente, maitei maymaitéva apeñemévape ha upéicha avei karai ministro Martínez Simón-pe oĩva hína Bahía Negra potýpe, peteĩ ñañoambarete ichupe upéicharamo avei upe guive. Presidente, che ha'esemínte aína ajerure che aína peteĩ auditoría expediente penal peteĩ rehegua, upépe oĩna peteĩ py'apy ñande py'apy va'erã ñamañáva hína pe Supuestos casos de tortura dentro del expediente que no ha tenonderã sido o que no ha sido en este caso caso tortura oĩva pe expediente-pe no no Noñeñantende porãi Ministerio Público umi mba'e umíva noñangareko porãi hína. Ha ñande katu jarrespeta, jaguereko pe postura jarrespeta pe magistrado magistrada trabajo ha ani péicha péichante jaguereko mbove antecedente, jaguereko mbove hína pe historia, material térã mba'e pe hembiapokuéra reheguáva ani hag̃ua jahusgátei. Upévare ajerure karai presidente, ministro-kuéra, ministra, auditoría expediente Andrea Macarena Cabañas Delgado ha Claudia Sosa Fernández tentativa homicidio reheguáva. Oñetramita hag̃ua Secretaría San Lorenzo-pe, María Elena Cañete poguýpe opytáva hína. Péva peteĩ káso añetehápe hypy'ũva ha ndaha'éi pe jahechápe ningo jahecha ambue mba'e ha oĩ avei umi acto procesal umíva reheguáva karai presidente upéva rehente ajerure aína ko auditoría ojejapo hag̃ua ko mba'e kóvare. Aguyje. Secretaría rupi upéicha oñeanota ha upéi ñenotifica hag̃ua ko árape ko árape voi pe ko decisión oje ojejagarrátava hína. Ministro Ramírez. Para formular hasta si se quiere una Aguyje, recomendación. presidente. Pues, Ha'esemínte peteĩ recomendación. O cuestiones que hacen a recursos Ministerio del Interior niko cuestión ja'e chupe recurso personal umívare he'íkuri ojerure ko corte-pe hikuái kuri ja'e chupe umi audiencia-kuéra ojejapóva hína proceso penal telemática rupive ojejapo hag̃ua ha upéva oñeimplementa porãiterei pandemia aja ha ág̃a ha ko situación ja'e chupe recurso personal policial ndahetái ha upéicha avei inseguridad oĩva oparupiete ha upéva jahechapaite oĩ opavavéva ha ko'águi ve ñandépe hi'ãva ñandéve ñagueromandu'a ñarrekomenda juez-kuérape ojapo hag̃ua pe audiencia penal telemática rupive, taha'e audiencia 242, audiencia preliminar térã katu juicio oral avei. Umíva ofacilitáta ñande ombopya'evéta hína ha ikatu hag̃uáicha jaguereko pe seguridad magistrado ha umi ambue oĩva pe juicio-pe avei ha upéichape avei ojapo porã ha pya'evéta pe proceso penal ha'ekuéra ogueraháva. Upéicharamo toñekontinua upéva hi'ãva jasegi péicha ikatu hag̃uáicha ja'e jey pe seguridad ñame'ẽvo cada persona ha toñekontinua pe proceso penal. Upéicharamo aguyje ministro oike katu. Añetehápe presidente Sala Penal he'íva ningo la ley 6495 ningo 2020-pe he'i oautorisa hína oñeimplementa hag̃ua pe sistema audiencia telemática rupive Poder Judicial-pe ha upéva niko oĩ hína en vigencia presidente ha upe ley pévape he'i oiméramo hecho punible péicha crimen organizado reheguáva térã seguridad oĩramo hína ja'e chupe en juego upéicharamo pe audiencia-kuéra ikatu ja'e chupe presencial ojejapóva jepi ikatu upéicharamo ojejapo telemática rupive ha ag̃aitéramo ñande ijetu'u hína pe problema de seguridad ñane retãme jahasa vai hína ha Poder Judicial avei oñeha'ã pe recurso materia de seguridad-pe magistrado-kuérape ome'ẽve hag̃ua seguridad térã oúva ko Poder Judicial-pe ñaipytyvõ hag̃uáicha ha ág̃a upéicharamo ko ko'ã peteĩ mecanismo legal ñande ikatúva ñaimplementa ha ñaipytyvõ hag̃ua umi gente ojapóvape ome'ẽva tarea de seguridad-pe. Upévante ha'esemie ha amoirũ avei pe ha'e imba'ejerure. Presidente Sala Penal peguáva angete he'íva ha ministro Benítez Riera he'i avei upéva ha magistrado fuero penal-pe ñarekomenda ikatu hag̃uáicha ojejapo telemática rupive pe audiencia-kuéra oĩva hína pe proceso crimen organizado rehegua narcotráfico ha taha'e ha'éva delito umíva rehegua avei aguyje. Aguyje. Che adudaimi hína pe adudalento hína ñaguenohẽva piko otro acordada térãpa natekotevẽi oĩ voi pe acordada pe en vigencia upéicharamo jadecidi toñekontinua upéicha oñekumplívo upéva pe acordada pe léipe he'iháicha ajépa ha pe acordada ko orreglamenta upéva ha upévape upéicha japytáta ajépa oĩ porã upéicha néi aguyje upéicharamo. Sí, señor. Doctor Ramírez, no hay. Doctor Garay. Upéicha japyta. Doctor Ramírez, mba'épa péantepa. Doctor Garay, aguyje, ndarekói che mba'eve. Doctora Carolina. Pe campaña Lazo Verde, maltrato, abuso, explotación infantil rehegua, pero mbopypykusemieína peteĩ ley 6903 2022 peguáva, he'íva hína pe niño, niñas, adolescente-pe ome'ẽva protección pe tragamoneda contra-pe umíva ko pe ludopatía infantil ja'e chupe ojeinstala ko ñane retãme ha upéicha avei máquina tragamoneda oñemoĩ ápe ha pépe oimeva'erã oike hag̃uáicha mitãnguéra ohuga ha upéva ñamuña hag̃uáicha ñambotatapeju hag̃ua iporã ko léi kóva jadiscutimi oñondivekuéra. Ha jahecha mba'éichapa ko sistema de justicia-pe ñamboguata ha toparticipa la ciudadanía avei oñemongeta hag̃ua ñanendive jueza Niñez Luque, doctora Piris Rodríguez, defensora pública Verónica Argüello ha peteĩ psicóloga internacional Sandra Luzgarden oñe'ẽta ha'ekuéra hína ko ludopatía niñez adolescencia rehegua producción aplicación ley 6903 ko 2022 peguaréva. Ko oikóta hína 21 de mayo, sábado 21 de mayo, 10 de la mañana, ha upéichape ainvitapa hína ohose guivépe tenonderã sistema de justicia niñez adolescencia peguáva tenonderãite ha upéi maymavéva ohoséva avei upéva reínte upépe jaikéta pe conversatorio virtual-pe TV Justicia otransmitíta ha redes sociales kuéra. oĩta umi mba'e umívape avei. Oiméramo che ko aty che moirũ ame'ẽta permiso oñepyrũ hag̃ua ko actividad. Mba'épa peje? Ñemoneĩ ñamoirũta ministra. Mokõihápe ñaime avei oficina técnica guive ñaorganiza peteĩ actividad magistrado justicia penal especializada guakuéra ndive pe programa fortalecimiento división especializada delito económico y corrupción crimen organizado reheguáva oñeimplementáva hína USAID pytyvõ rupive. Péva peteĩ ñomongetarã juez magistrado-kuéra ndive ojejapótava hína ha añeinvitáta avei ñande equipo de seguridad ko institución peguáva ojedesarrollatahápe hína manejo de comunicación, intervención, rutina de desplazamiento, salida espacio público-pe, magistrado-kuéra ikatu hag̃uáicha, redes sociales mba'éichapa oñemaneja va'erã ha avei espacio de trabajo, pe tembiapo apytépe mba'éichapa upéva avei ajerure ko atýpe ikatu hag̃uáicha omoneĩ ág̃a jueves 13:30 ápe Poder Judicial-pe ojejapótava. Oiméramo ndaipóri ombotovéva pa oĩma autorización ministra. Doctor Alberto Martínez Simón, mba'épa reguereko? Aguyje, presidente tenonderã añe'ẽta pe oficina técnica apoyo fuero civil comercial omba'apo hína ko'ag̃aitéramo oficina técnica apoyo guakuéra ndive niñez ndiko ko'ýte ikatu hag̃uáicha peteĩ protocolo ijapo tramitación electrónica jaguereko hína pe artículo 102 ley 6000 de 2022 peguáva upéva jaguereko vove pe tramitación upéva jaguerahakáta ko atýpe Ikatu hag̃uáicha ko arapokõindýpe oñemba'apo upe téma upévare. Ha mokõihápe ha'ese aína ojepublikáma voi redes sociales-pe Poder Judicial mba'évape ko ára miércoles 18 de mayo guive oñeimplementa Juzgado Primera Instancia Multifuero Bahía Negra-pe, Juzgado de Paz Bahía Negra ndive avei, Oficio Judicial Electrónico ha avei antecedente penal-kuéra ojeguerahaka hag̃uáicha pe osẽ porãitereíkuri doctor Saracho, juez de paz, ha oñekontesta 15 minutos-pe ja oñembohováima. Upéva jajapo jepi hína ja ñambopya'emi upévape ñande pe hi'ãva ñame'ẽ hag̃ua pya'e solución ha ko'ýte katu péicha 700 kilómetros rasa rupi opytáva ñane retã táva guasúgui ha upéicharamo pya'eterei oje ñerresponde ñandéve ko ñambopya'éta entero mba'e ha upéichape ipya'etereíta ko'ã mba'e. Pévape en la semana ñarresolvéta ndaha'éi cuestión de meses. Upéicha jarrecorre avei juzgado de paz, primera instancia, circunscripción ko'ápeguáva, kuehe Toropámpape oime hína kuri, ko árape Bahía Negra-pe, upéicha avei oñemombe'uséina pe oñemohu'ãma hague pe mantenimiento juzgado, juzgado de paz ha juzgado de primera instancia Bahía Negra-pe. Añetehápe oñemba'apo porãiterei pe infraestructura Poder Judicial Bahía Negra-pe. Jambovy'apave presidente ko'apeguáva. Ha ikatuhag̃uáicha pe tribunal ko'apeguáva oñe ojejapo pe mantenimiento juzgado de paz Carmelo Peralta peguáva, upéicha avei trabajo mantenimiento Puerto Guaraníme ojejapo avei, upéva oĩta hína Poder Judicial ko'ẽrõite omoneĩta hína upéva ha jahecháko ñane mbopy'a renyhẽ porã ja'e ichupe ñaime contento ko'ã mba'e jahechávo pe Poder Judicial infraestructura okakuaa ha oñemoporãve ohóvo hína avei. Ha Puerto Casado upéicha juzgado primera instancia, ha juzgado de paz upepegua upéichata avei. Kuehe martes 17 oñepyrũkuri pe concurso público ikatuhag̃uáicha oike pe circunscripción cordillera-pe oñeascende hag̃ua ha oñepromociona hag̃ua ho 31 de mayo peve pe carpeta 5 cargo vacante oĩhína upépe, psicólogo, médico forense ha jurisdiccional 2, técnico jurisdiccional 2 ha upéicha avei pe técnico 3. Upéva recurso humano-pe oñemog̃uahẽ va'erã Palacio de Justicia Ka'akupépe ha ointeresa hína orecorri pe página web Poder Judicial pe apartado he'ihápe concurso público upépe ojejuhúta datos oikotevẽva. Upéicha avei ha'ese amoĩse pende medio de comunicación rupive ág̃a ambue arapokõindýpe ojetratáta hína Poder Legislativo peguáva léi ojeaplikátava hína régimen magistrado-kuéra reheguáva, léi antichicana rehegua, upéicha ojekuaave hína péva. Ha upéva importante pe recusación umiakuéra, umi oĩmbaitéta hína pe oñeplanteáta hína upéva pe mba'e pe Corte Suprema de Justicia ojesareko mbarete, upéva rehe ikatu hag̃uáicha pya'e oñesanciona hag̃ua ko norma pyahu kóva ha oike hag̃uáicha en vigencia ikatu hag̃uáicha upéichape ani ñambopukueterei pe proceso ja'évo hína pe recusación-kuéra rupive mba'e sapy'ánte mba'eve'ỹetére umi oñeplantea oñembopukuve hag̃ua pe proceso ani hag̃ua ñemohu'ã umi juicio ojesegi oho. Upéicharamo ñañangarekóta ñaína jajapysakáta hína umi mba'e rehe pe Cámara Poder Legislativo pegua jahecha mba'épa he'i ha ikatuvéramo peteĩ nota jaguerahaka jey ichupekuéra ñambopya'emie hag̃ua ha totrata pya'emi hikuái péva pe léi ñaikotevẽva ñande ñamejora hag̃ua ñane rembiapo Poder Judicial-pe péicha pe añetehápe pe plazo ñambopya'e hag̃uáicha. Aguyje te reime porã upérupi ha terejevy porãite jevy avei. Doctor Benítez Riero mba'épa reguereko. Aguyje presidente, ministro. Tenonderã amomaranduse hína Secretaría Educación y Justicia ojapóva Educando en Justicia. Martes 4 de mayo, Secretaría de Educación y Justicia odesarrolla módulo Justicia Nuestra Meta. Alumno primer año, carrera de Derecho, Uninorte peguáva. Upépe doctor José Trovato oñe'ẽkuri, juez civil comercial, aguyje ichupe. Martes 10 de mayo, ojejapókuri ñomongeta. Juez que yo quiero, Escuela Básica Virgen Estela Mari Lambarépe. Acoso escolar, responsabilidad penal de la adolescencia, psicóloga forense Ana Vargas. Omyakãkuri upéva aguyje avei chupe oĩhaguére. Martes 17 de mayo, ojejapo ñomongeta juez que yo quiero, Escuela Nacional de Comercio número 3, República del Perú. Acoso escolar y responsabilidad penal de la adolescencia. Upéva doctora Edith Coronel Allen, juez penal de adolescencia omyakãkuri aguyje avei chupe. Ojejapóta hína actividad Poder Judicial-gui oka gotyo módulo juez yo quiero rehegua 20 de mayo, charla juez que yo quiero, San Francisco de Asís Colegio-pe. Villa Elisa-pe upéva responsabilidad penal adolescencia acoso escolar avei doctor Camilo Torres juez Lambaré peguáva. Ambue mba'e katu presidente ñañemongetakuévo profesional-kuéra derecho rehegua miembro asociación colegio abogado-guakuéra ndive he'i chéve hikuái kuri ja'e chupe peteĩ mba'e regulación honorario-kuéra reheguáva péicha jajeruréina karai magistrado-kuérape ombopya'emi hag̃ua pe resolución pe regulación honorario-kuéra reheguáva upéva ja'e chupe tembiapo ojapóva profesional-kuéra derecho reheguáva ojapóva jepi ha upévare okorresponde hína ja'e chupe ley de regulación rehegua ojehepyme'ẽ hag̃uáicha ichupekuéra. Upévare karai presidente auditoría jurisdiccional-pe ajerure hína pe dirección-pe ikatúramopa ojapomi pe tembiapo auditoría upe tema péva rehegua juzgado primera instancia Ha Cámara de Apelación ha Corte Suprema de Justicia-pe avei ikatuhag̃uáicha jahecha pe regulación honorario ja'e chupe ne'ĩra ñemohu'ã ha oiméramo itapykue hína oñembopya'e hag̃uáicha. Upéva ha jey karai presidente jaikuaapáma opavave, jaikuaáma avei ñande tuvakuéra ndaiporivéima ndaiporivéima ñanendive ko'ápe, ja'e chupe oikoveva'ekue ha omanteneva'ekue itrabajo profesional rupive, regulación honorario oguerekóvo, upéva ipya'e va'erã karai presidente. Aguyje ministro. ¿Qué cosa? La auditoría de gestión. Jaaceptátapa pe auditoría de gestión? Mba'éicha peje? Mba'épa peje? Gracias, presidente. Entonces, Pe auditoría de gestión. Upéicharamo. Gracias, presidente. Nota número Ñamoneĩ pe auditoría de gestión. 6614. Nota Presentada el 9 de número mayo de este año 6614. por el magistrado Blas Oñepresentaba el 9 de mayo ko arýpe magistrado Blas Salvador Zorrilla Aldana orrenunciaba hína pe cargo juez penal circunscripción judicial Itapúape ikatu oicha ohasa ha'e pe jubilación-pe. Mba'épa ministra ministro Garay? Sí, de repente les recuerdo que tiene que acercarnos entonces quienes le van a... Upéicharamo omog̃uahẽva ñandéve mávapa orreemplazáta ichupe upéicharamo avei aguyje. Nota número 6560, 6 de mayo ko arýpe oikeva'ekue. Magistrado Elber Celedonio Noguera Otto, ha'éva presidente Consejo de Administración, ojerurévo hína ha'e peteĩ jehepyme'ẽ, bonificación, magistrado Eliodoro Mario Salvador García Franco-pe g̃uarã, oñedesignada interino juzgado primera instancia niñez adolescencia primer turno San Pedro-peguáva, oheja'ỹre hembiapo ambuéva, ha upéva ojerratifica pe resolución número 746 Consejo Superintendencia peguaréva. A consideración, ministro Ramírez. Mba'épa peje, ministro Ramírez? Resolución del Pleno de la Corte. Néi, presidente, oĩna peteĩ resolución ko aty guasu Corte peguare, abril peguare, upéva upéva pe jahecha ñaína ja'e chupe pago bonificación juez añetehápe ointerinaba ambue cargo ja'e chupe pe un mes rasa ojapótava ha che g̃uarãramo kóa oĩna pe norma ryepýpe che g̃uarãramo oñeme'ẽva'erã chupe mba'ejerurépe bonificación ojejeruréva. Péicha. Ndaipóripa Ministro Ramírez Candia mba'ejerure ndive aime aína che ha'esénte avei péa péa pe juez oheja'ỹre hembiapo káso pevarã. Centro Internacional de Estudios Judiciales. Jaguereko dictamen Centro Internacional de Estudios Judiciales, Asesoría Jurídica peguáva, Dirección Planificación y Desarrollo, opresentaba fecha 9 de mayo ko arýpe, péva karai abogado Inver Mereles ndive, director ejecutivo Centro Internacional de Estudios Judiciales peguáva, abogado notario Pedro César Irala, jefe de departamento Dirección Asuntos Jurídicos, economista Alberto Martínez Franco, ha'éva director general Planificación y Desarrollo peguáva, oguerukávo ñande ko kuatia jehechami hag̃ua ko atýpe, proyecto convenio marco colaboración académica, científica, cultural, profesional ha servicio Corte Suprema de Justicia ndive ha Universidad Americana ñane retãme. Ha convenio número 1 ha 2 avei cooperación interinstitucional upéva jahecháma hína péva omoneĩhápe ko'ã ko'ãva dependencia. Mba'épa peje, ministro Martínez? Aguyje, aguyje presidente, ajerure upéicharamo ko constancia topyta avei péva acta upéicharamo mokõivévape g̃uarã, che g̃uarãramo ndaiporimo'ãi costo mavavévape g̃uarã, ni chupekuéra ni ñandéve. Ha upévare Universidad Americana omoĩ ja'e chupe iñinstalación ikatu hag̃uáicha pe Poder Judicial ojapótava curso umíva mba'e ikatu hag̃uáicha ojeporu upéva upe tendápe. Ha upéicharamo iporãva'erã ñame'ẽ curso ko ko'ã mba'épe ha upéicha ñañopytyvõjovái hag̃ua jahávo. Péva jaikuaaháicha heta profesional ointeresa oñeinteresa ku cursokuérare ha mba'e entonces pe local universidad local-pe ikatu jajapo ha térã iñalumnokuéra último año peguáva ha ikatu hag̃uáicha pe herramienta ava ha'ekuéra oipuru vokoiete oikótava chuguikuéra abogado ha mba'e avei ha upéicharamo péva Aguyje presidente-pe haguére. Oñemoneĩ upéicharamo ko ko mba'e jerure kóva. Consejo Superintendencia Secretaría número 1 peguáva. Resolución número 98, 10 de mayo ko arýpe oikeva'ekue ojeaprobahápe pe tembiaporã aplicación obligatoria plan racionalización de ejercicio fiscal 2022 peguáva taha'e ha'éva programa-pe g̃uarã actividad taha'e ha'éva proyecto-pe avei ko institución-pe g̃uarã ojerratifica hag̃ua. Mba'épa peje? Upéicharamo jeguerahakavaitéma ja'e chupe en forma digital ko ko'ã mba'e. Resolución número 102, 11 de mayo ko arýpe oikeva'ekue, ojedeclarahápe desierto pe licitación ñehenói-va'ekue PAC número 39 2022, provisión sello de goma, contrato abierto, al referendo ojerratifica hag̃ua péva. Oñemoneĩ upéicharamo ko mba'e kóva. Resolución número 105, 11 de mayo, ko arýpe oñembotapykue jeýna pe ítem número 2 oñekanselávo venta instalación configuración equipo enrutador red reheguáva péva pe licitación pública nacional PAC 54 2021 reheguáva adquisición de enrutadores y servidores Dirección General de Registro Público licencia ha avei pe servicio de correo Corte Suprema de Justicia peguáva péva ha'e plurianual ojerratifica hag̃uáicha avei. Ojerratifica avei presidente ko mba'e kóva. Oñemoneĩ. Resolución número 108 del 11 de mayo de este año. Resolución número 108, 11 de mayo guaréva ko arýpe ojeadjudikahápe pe ñehenói licitación concurso oferta PAC número 36 2022 pe guaréva provisión de etiqueta papel de seguridad para Dirección General Registro Público pe g̃uarã contrato abierto plurianual kóva avei ojerratifica hag̃uáicha. Providencia. Oñemoneĩ upéicharõ presidente kóva Providencia número 62, 9 de mayo oike ko arýpe ojeguerukáva pe propuesta ojeacepta hag̃ua peteĩ inmueble o peteĩ título Municipalidad Itakyry pegua ofreceva ñandéve Departamento de Alto Paraná upépe ojejapo hag̃uáicha juzgado de primera instancia pe municipio pévape ikatu hag̃uáicha ojeaproba mba'épa peje título oneroso oje'e chupe oñemoneĩ upéicharamo. Oneroso simbólico ministro. ¿Cuánto es? ¿Cuánto es el costo actualmente? Sí. Estoy... Porque en los antecedentes no mencionaba presidente. Un ratito. Jahechami ko kuatiápe sapy'aite jahechami ñaína. Sí. Sí. Apete aguereko aína árupi oime, aunque sapy'aite itakyry pe hína péva. La correspondiente escritura de referencia. Debido a Péape correspondiente escritura he'íva hína ipype oautoriza. Es un precio simbólico. 2 millones de guaraníes. Gracias, gracias. Upéva peteĩ precio simbólico oĩ porãpa. Aguyje upéicharamo upéicha ramo ñamoneĩ presidente. Implementa Proyecto acordada oñeimplementataha Oficina Técnica de Apoyo Fuero Laboral reheguáva, opresentaba el doctor Alberto Martínez Simón. No sé si no. Mba'épa peje pévape? Sí, doctora. Permiso, presidente. Upéva ja ja nemandu'áma voi kuri. Los modelos que ya tenemos aprobados anteriormente. Ne ikatúpa ikemi. Ambojo'asemínte pe modelo jaguerekóma voi pe modelo anteve guaréva ofalta ñandéve pe fuero especializado laboral orekóva ja'e chupe pe itema jurídico oguereko vai propio. Upéicharamo pe oficina he'i ñande jacrearã avei pe jaguereko hag̃ua peteĩ órgano de trabajo ñaimplementa va'erã upe ámbito upévape upévare ajerure pe ojeaproba hag̃ua pe acordada péa. Jaguereko avei hína proyecto acordada oñedisponehápe oñeimplementa hag̃ua pe módulo de consulta caso Corte Suprema de Justicia-pe. Avei doctor Martínez Simón opresenta va'ekue. Che g̃uarãmo jaguerekopaite pe proyecto péva oye oñemoneĩmbáma upéicharamo kóva oñemoneĩ upéicharamo ko mba'e kóva avei. Ha ipahápe aguereko hína peteĩ mba'e jerure, peteĩ contrato, nombramiento, umíva añetehápe sa'ieterei opyta mba'épa peje. Oñemoneĩ avei upéicharamo ko mba'e kóva. Ñamohu'ãma ñane orden del día ko ára peguáva ha oiméramo pejesemivéva, oiméramo marandu pembohasamivéva ñañohendúta. Aguyje, presidente. Néi, upéicharamo ja'ejey, aguyje, ministro, ministra, actuaria ha mayma ñande resa ñanerendúva ko tembiapópe. Ñamopu'ã upéicharamo ñane rembiapo ko ára peguáva, ko miércoles 18 de mayo de 2022 peguáva ha ja'e chupe pe resolución kuéra japroba va'ekue ojekuaapáma ha avei ñamohu'ã upéicharamo avei ko ndaipóri pa'ã mba'evetépente aguyje opavavépe.